Assalamu alaikum warahmatullah. Nelaiyé de endilla mikká no lagér. Aga fice óde óde, ze lussán óiye, zar femili lussán óiye, hítara de asé forhac gorér Bangladecór kemottu. Ze manúic Arkanor mazé jahad goittó zar, Mog Borma loiyaré, hítarar femili ókkol, hítarar egana guccí ókkol andolon gorédde yían de asé báci uçér. Báci uçíle yá Bangladecór kemot mazé aijja 40 bosór fán Bangladecór mazé fathi gorédde hítarar lidar ókkol, taráttu zasai goró. Tuáñra Bangladecór mazé ki goródde Ruáingalla buliyaré? Koumor muúntu dahái do. Arkanolla buli ki goródde? Hé, bacá gor. Arkanolla buli tuáñra ki goródde? Mog Borma loiyaré, tuáñra ducmon loiyaré, hontú jahad goródde, hontú larái goródde, ki goródde? Zodi goródde óile, zetará Bangladecór mazé fathi goródde, ítara lidar ókkol, duniyar muúntu aiyaré, duniyar gura koumor muúntu aiyaré, tuáñra dahái do na, ki gorór, ki no gorór, ki faida gorór, ki lussán gorór, koumor muúntu aá no foribó né? Koumor muúntu aái dahá diya foribó to. Añára ducmon loiyaré larái gorédde héçe, ARSA-r fuainde añáráre nila nila gorédde yá. Añára ducmon ze zahat mazé así, Arkanot mazé de asé, añára engori larái gorédde, héçe de asé, ARSA-ye de asé, añáráre nila beizot gorédde, híinolla maijjé de yá. Héndilla gorí, ARSA-r lidar ókkolottu dokument só, daftar só, gura dahái diya no foribó koumor muúntu. Yíanolla buli añára idara de asé, añára yíanolla engori maridde. Koume buzfa fán. Bangladecót mazé gura engori dóngco gorédde koumore koume. Honó ekkán wajá sára. Iín de asé Bangladecór goborment loiyaré, zetará Bangladecór mazé fathi gorédde hítarar lidar ókkol loiyaré duniyar muúntu dhikilal gorón sa. Bangladecór mazé zedún manúic asó, Bangladecór kemot mazé onora, 27 taríke ziyán niki VDP nelaiyé, ARSA-r fuain dóijje. Híyanot mazé fuainine ki goijjé de? Ki ARSA-re ki hóti goijjé? Ki Rohingyare ki hóti goijjé? Tará ókkole faraitó zadde, ducmon loi larái goittó zadde, híinor hóti ki goijjé? Híin beggúlun zasai gorí, híin beggúlun talac gorí, gura kemp thiya, gura icu di neeli zogói tuáñra. Rohingyar koumor bútore nila lussán gorédde fathi ókkol híinore gura kemp thiya tuáñra neeli zogói andolon goró. Bangladecór sorkarore dahái do. Tuáñra zodi nila andolon goródde óile, tuáñra Arkan faite beci asan óibo. Arkanot zaiyaré tuáñrattú andolon gorá no foribó. Bangladecór kemp yíanot mazé de asé, zetará hóti gorér, zetará lussán gorér, tarálla buli tuáñra de asé zan kurban goró. Gairot aníyaré zetará sóiyi gorér, taráre sóiyi rastat mazé tulí do. Zetará duccúni gorér, zetará lussán gorér, tarálla buli tuáñra andolon goró, Bangladecór gorman loiyaré de asé tuáñra zasai gorí só, tarár komandar só, tará ki gorér, ki no gorér. Noóile añárar Rohingyar koum gura dóngco ói zargói. Bangladecór mazé engori kún horabi gorédde, tarár duara ki ór ki no ór zasai goríyaré Bangladecór mazé zedún manúic asé kemor mazé, tuáñra beggúlor niyolo. Zar duara luksán ór, taré luksán buli hoó. Zar duara bálai ór, tuáñra yián bálai buli hoó. Yián loiyaré de asé Arkanor mazé zaibolla kucíc goró, tuáñrattú honó Arkanot zaa noforibó. Bálai gorér honnúaye, burai gorér honnúaye. Yiánor mazé tuáñra andolon goró. Burai gorédde híinoré zasai goríyaré 40 bosór fán ki goijjé, ki no goré, Rohingyalla ki faida goijjé, híinoré zasai gorí tuáñra Bangladecór gobormentoré dahái do. Gura kemp tiya neeli zogói, ar hotókkal táiba maincór tulla tulla. Há? E 8-9 bosór ói giyói, terfalor bacár mazé zindigi guzar faribá de né? Ziíne Bangladecór mazé kún horabi gorér, ín beggún dhahañt ókkol, ín honó RSO ye noó. Bodda bodda dhahañt ókkol ín. Arkan zodi azad ói gele goi, itará dhahañti gorí no faribó. Itará de asé obohoron gorí no faribó. E honó nam di de RSO-r namot mondor tará beggún dhahañt ókkol. Tuáñrattú tarálla andolon goríbolla báfa no foribó. Iín hodún báca, bilot mazé báca goru eri de nila hodún manúic koumoré luksán gorédde. Gura kemp tiya neeli zogói tuáñra. Aijja uijja onno fonne tarár duara ki óiye ki no óiye. Hélla thaimor uore tará oin zali no fari, bát raní no fari, oinor kujjó aibó buli, dúa aibó buli. Toi yíanolla báiyaindé hoó buli, báiyaindór beca beci Allaye zeddúr fari eddúr modot ó goijjé. Ekkán hotá. Toi aijja ze báiyaindé, Nowa báiyaindóre dóriyaré ziínoré gereftar goijjé, za zulum goijjé, dile bordac mara nuaiyé. Yíanolla buli killí hommare beci bura hotá hoó giyé. Te mazarat bái, en guccá bazar no óiyo, honó en gorí hoói di no. Toóu dile bordac no óiye, ítara tolla hoó zadde. Ekkán. Ar ekkán, añára farar maré bái, uggúa maincé sóol sur goittó aiccé. Sóol sur goittó aiccé. Sóol sur gorí aré zargói de eçé, sóol me me gorí guzoijjé, zaró gottú loiyé, taró gottú loiyaré zaibar somot ekkán tattú hoó fara foré, gura mikká hoó. Gura mikká hoó fara foré de eçé tattú sóol yíantu sóol maitté. Maitterár foóre faror uore keda dómmor oddúr mikká gura mikká ker dómmor asé. Yíanor maincé fúinni. Hoicco fuain eçé táki duwa. Tui hoicco fuain de hoódde, "Ettú raitta hála eçé sóol gomáter engoré duñri hoicco fuain zaiyaré, duñri zadde ottót mare uite sóol loi félai diyaré duñr diyé." Duñr zottót diyé, hoicco fuain de lora diyaré taré dóri félai. Dóri ar aniyaré dómmoror kúñçar mare Cán ende raittó óile hoicco fuain boiyí diriya, dinot óile gura gura fuain motto, motto uddúr mikká fora. Toi taré dóri aniyaré dómmoror kúñçar mare bañdiyaré baijja dóijje. Baijja dótto dóijje, híte hoódde, "Ó bái, añí tuáñra moré baijailé noóibo." Taré baijjati baijjati ki goijjé? Ítaré noókottú fúñc aniyaré fúñcottú gólai diyé. Kuñça fúñcottú gólai diyé. Hétun bade toóu hoillar báiyain, ó baf ókkol, mui aiccó no, moré fálanaye aitó hoiyé dé. Fálanaye moré aitó hoiyé dé, hétolla mui aiccóm, aiyár moré íte górot dahái diyé dé, e góror mazé sóol asé, sóol uggúa loi zagói, dóijjoré zogoré dine zone hába lagi, héen hoiyé. Yíaye hoóidde, ó báiyain, añár báiye hoiyé fán, honókkan bet asé, honókkan bet sára ham noóibo. Yían añáttu hailla dóri hotá yían hoibálla dile fúrfura nohói dito, kella bái endi hoilé mokot etek gorí aiyé. Te yíanolla bóli hámaha gáittar bútore kessú feláin asé. Noóile yían honódin ói nofare. Túramúra tarár bútore yó kessú feláin táibo, mani tui taráre endilla fargorái dile añárar ké misíl dil, misíl dile añára aiccúm. Endilla honókkan feláin táibo. Háir Allaye za óiye tá cúkuriya, Allaye ki añárar báiyain, noóile nozon fúrai giyé diri, nozon mari félaibo diri tará, honó osubida nái, mari félaibo diri. Marok, Allaye tarár uore hé nozonot za mare, tará tin dabol nozon fúrai zaibo. Allar, fín Allar torfóttu fúraibo de tará. Hon kiyóttu fúra no foribo. Tará Allar torfóttu fúraibo. Tará ki lussán yián goijjé de. Tuáñra yó koumolla ham goró hoór, tará yó koumolla ham goríbolla zadde. Tuáñra koumolla ham goródde honíkka no dekír, honíkka no dekír. Cúllo ana mar ehana dó no dekír. Tuáñra nizor koumolla ham goródde yián, tuáñra nizor koumoré zulúm goródde yián dekédde mana. Nizor koumoré tokolif dódde yián dekédde. Nizor koumoré tuáñra faida goródde honíkka no dekír. Ar tui zettóran gorí farer, balu borabor gorók, hóre borabor gorók, zettóran gorer hettóran, zolor bútore zibá asé, híba gorédde. 10 din baade, 10 din baade ók, 1 mac baade ók, 2 mac baade ók, 5 mac baade ók, hámaha ezzon no ezzon mari óile dahár tará. Kaferoré ezzon no ezzon mari óile dahár. Tuáñra ar tui honódin mariyaré dahái de asé né? Nái. Hone deikkó? Ar tui endilla Mog bagi uggúa maijjé hoiyaré, Bormar hókumot uggúa maijjé hoiyaré hone dahái faijjó? Honikka dahái no fare. Tuáñra mar háiyo de. Ziyót giyó híyot tuáñra mar háiyo de, ar tui mar háiyo de. Incállah, biiznillah. Alikin honó zagar mazé uggúa aijjó Mog bagi dóriyar uggúa, ibá Alikin en goré dahái faijjé asé né? Nái. Mogor RSO re ziyót za híyot kutta mara maredde. Kiyólla? Tarár fikir hóraf, tará nizor koumoré tokolif dedde. Nizor koumoré besi hádde, yíanolla Allaye no sódde. Assalamu alaikum.